So maayong buntag dira kanyo mga amigo na. So naami karon sa Centro Beach diri sa Pindasan, Davao de Oro. So naligo mig dagat diri so kadugay-dugay nakaligo na jud mig dagat. So pila na po ka tuig na wala ko kaanhi og dagat o nakatuslo og dagat no. So diri ami karon naligo. So makita nyo na medyo makulimlim pa o dili pa kayo tantong init. So time check na sa mga alas 6 pa sa kabuntagon. So sayong mini anhi diri para dili hagtik ang init ba. Mas nindot magud maligo og dagat ug ma-enjoy nimo paglangoy-langoy pag dili init ug bugnaw-bugnaw ang dagat, diba? Kamo sa may ganahan ninyo kanang init ang panahon maligo og dagat o kanang medyo bugnaw ang panahon maligo og dagat?